Clarette sauvage. Voudrais, en me promenant dans la campagne, en septembre. En août, dans des lieux, j'ai, pense, frayé, ce sentier égayé, alors d'étoiles bleues. Je les revois toujours, les fleurs aux douces teintes, elles se sont éteintes, en les derniers beaux jours. L'air était vif d'abeilles, dont les vols argentins passaient sur les jardins, formés de 100 corbeilles. Fleurs venant du Pérou, et fleurs orientales, aux fastueux pétales, et fleurs j'ignore d'où. Alors que d'oiseaux-mouches, heurtant des papillons, et dansant tourbillons, que de frelons farouches. Mais j'en fus bientôt sûr, abeilles aux étrangères, abeilles, tu préfères les fleurettes d'azur. Dans mon sentier superbe, je croyais voir un peu de ciel, ardemment bleu, émietté parmi l'herbe. S'il faisait quelque vent, les haleines molles exhalaient les corolles comme un souffle vivant. Léger souffle, caresse, céleste, sans peser, impalpable baiser du parfum, pure ivresse. Pourtant, pas une main dans les fêtes ne cueille, ou sous des pleurs n'effeuille, l'étoile du chemin. On dirait que voltige une âme en cette fleur, qui reste sans couleur dès qu'on l'ôte à sa tige. Las, je mets la beauté à son sein de la pose, n'a-t-elle pas la rose pour cette volupté?